Kerisimasi, fifia, Kerisimasi, masi, fifia. Kerisimasi, fifia, Kerisimasi, fifia, Kerisimasi, masi, fifia. O sauloto o oina faʻasalaina o lone o la fiafia talulou agaga paia na e maliu ai lava matoe tumai mo a'u o mangano Yesu o oina tuulafoina sauloto o la faʻasalaina o lone o la fiafia talulou agaga paia na e maliu ai lava matoe tumai mo a'u ma ta'u te alofa pe ai se alava lea na maliu Yesu na au mai a leola o ta'u te alofa pe ua fa'amaoni lea le fa'aolatanga lenei mo a'u ua e saunia o a'u ia sau atu ina o sauloto o ena faʻasalaina o lone o la fiafia talulou agaga paia na e maliu ai lava matoe tumai mo a'u
Yesu ole tupu sili sili. Yesu ole tupu sili sili. Yesu ole tupu sili sili. Mata utelo wanofa, the eyes ala malea. Namaliu Yesu, namaliu Yesu na au maya leola. Mata utelo wanofa, beofa amaoni lea. Befa untanga lene moa esa unia. Wauia sawatu. Ya, acara fatu ma kafiro ya tule nei vai ngor chayau. E chau ia ma chau malu. Kapian mai mo mai le nei chayau. Ya chon foi wo ese foi le vai ngor nei chayau. Asa nya tut Kerisimasi. I tatou por kalame ole. Tatou Evaevaga le vai tai mo Kerisimasi. Acara fatu era pa ia man malu nei chayau. Ma chango fie ya. Le au watoe sa or tatou fasalang nei I manukau. Lata ile mo ma te fa ngoina mo le on mo lan ma to tamo siata o le pule mai fale tono mo ai te tono lo manuia me uma nei po kalame ya ile umi tedi ona o support kalame ina ile mfai lavana fai titia le nga fa ftai tato sponsor sa fa pe ona lango ina le tato por kalame le to sanga to Molia lava le ngang whaftai tatou sponsors sa whapea ona
Lango ina malosi tatou polkalame le nei tau sanga atoa. E whatalo whatuai la. I e whatalo whatu i le uso ma whiloa i nei tai au le sunga ia Oscar. Tala fa misa. Ia, malo. Alo so i fu e lau sunga. Kewa e kui lau sau whai pe e. Pio nki fia. Keling me aro for Kerisimasi ari uso. Ia whatalo whatu le malu mani pa ia so tatou atu nuu ia wa. Whaafonga mai fo i le nei tu la tai au. Ia whatalo whatu le. So fa man marolo tatou li Yesu Keriso ia ni tai au fo au tatou fa sa unia toi fo ia wale fa man tu no le toi so fu mai o tatou fa olo Yesu Keriso ya men ni tai au misa si ngai me uma uso e ila va ole pe e kau fa ale ko e ku no wa fa pe ali iso sa la ka ko marolo ko mo marolo ka ma le so le ale e se foi mea wari i a fa se i me foi mea wari i ko ka o sumeni ka o fa to ka o la mang e ka mo ya le fa ina le o lo se ki me uma e taimi tatu por kala me mo si fia tatu no e taimi tatu su e a to e po ore po fia le le we ma kema si ale le wo uma na kaseki o ka forta va le po la fa pe tatu tama o lo la ira taimi tu watu kema ye mau wai po fea lo ye nei tai au ai usui per mai mo o lo tatu fa solo nei tatu musika ia wale nei tai au fa vai fo ile nei tai au o ia fa taunga ma fo fuanga fo i o sa unia tule fa na tuina le afio mai o tatu i fa ola pe ona ele fa na tuina nei tau sanga ari ask aso me le umi ka po kala me ia ka sikula le ka ki o mai kai au ngi koe Evaevaga ta ko e do fionga si vangana ai o e ni tangata vo i e ni lato ni lato lo fanga em fai ana ko meni mai lunga ma fai lo mai le e ni si vo fai do ai le fi mo mori e ni lo fanga Kerisimasi ai e un malo foi de break e foi se si swinga le a fai lo atuma e nga e tauti tata noi pe ma fa ngane taimi mo tato fancy fa manu ya Kerisimasi i lato ainga ma wo ai o manuia me o man neita e au whaftaia le lang sua tatou company malosi nei ale SMI SMI Hardware Samoa New Zealand nei o le company nei a whai o lao e fuafua se fausia ina o so Moatoga so lawa maua uma saua mari whaavae tau runga tawalunga o tonu le whaatuatonga ina o lo Moatoga maua uma le SMI everything must go everything must go le mau na le SMI Hardware i fungalei le tatou la le le ofisa o tu le sila tu la i sale longa sava ia masava mana ia mau o mala le SMI fu ia da matanga tau sang fo telina sa uni ia inga fa ia ngaluenga i sa mo vai temine la matanga tau sang ia ke lo ram kanga ka usanga ia ki mingi ia le ia ngi se ko finga luenga la ua ofisia ngol Kerisimasi me ro ye temine telina ele mo e fo isi la to fale temine ya ke ora kula ya malo io winga na vai town ne Kerisimasi ele siro na inga vo ile le pe tai dua so fatu afiro ai mara inga talu e lavo le winga Kerisimasi umasani ero ma ua fo mo le o nei tai o pe tanga ia tu o ele piano i lumo le sunga ya Oscar to si fia lei o le sunga ya Oscar e te de ta le ni fa manu ia ile tu le asura nei la tatu fa longo ai le a live sa o atu wa be atu ina e te mi uma tu watu ta ina nai pese ia e te pese mai foi ma oi na i lo mo ta mo lawa e te no foi lumo lo TV po fia lavo e mai mo mai ai pese mai ai mai e fia mai fa le nganga fa le nganga ia e mese fa tunga mo nei vai tau Kerisimasi ele ni pese fa sal mo saua ia temi temi e watu vai so se pese ia ai usi mai pian mai moa Samoa mese tatou fans fa piana mai mo so se vai ngalolang ia mo mai pian no fo na watu tatou nai tatou pesenga to va nei tani
until we are wet, until we are soaked. It's the latter rain. It's raining. It's raining. All around me. All around. I can feel it. I can feel it. It's the latter rain. It's the latter rain. Right on Jesus. Right on Jesus. Please send more rain. Send more rain. Until we are wet. Until we are soaked. The latter rain. We're gonna sing it again. It's raining. It's raining. All around. All around. I can feel it. I can feel it. It's the latter rain. It's the latter rain. Right on Jesus. Right on Jesus. Please send more rain. Send more rain. Until we are wet. Until we are soaked. Until we are wet. Until we are soaked. We are wet. We are soaked. Soak. Wet. Soak. Man tuan nei taimi le lang sua fo ia tatou company ale Moatoga Samoa arios company nei company ala fionga ia lupe matasila company malosi nei Moatoga e mau aso stoinga mea fali usai ora company ni e saua mai le totono le fali se ia o tono o mat o matalanga saua de sefe pusa tu ono foa ko ori mkuka mau o Moatoga e ila temina e alo fu malo ko somo meu o pa vo inga yo o fale o inga pa pe mana o mia le malo security fo ile sa so nanga le masingi ma kula tenga na mena Moatoga fa so ta ida fionga ya matsila mau o mai tu langa na e o lai tono manmar fausia ina Moatoga tatu pulela ono fo farsa mau o Moatoga awane ngalo afel Moatoga lesi tulanga ta wari ask le hotel wa fa hotel fa le hotel maro matsil le hotel nan Moatoga mo tatou ia malanga isa mo fa nga malolonga ma fianga Christmas fianga Kerisimasi awane ngalo afel Moatoga ma wa tau ngofia fianga matsila toi mau lava no e felo e tangata male matata ne o mau o lesi mana ia nai e tuti felo e matata nga mau yo wai o la nga pilo skula ki o le hotel kanga o mau ia le sunga ya mau ia mesira fionga lupe matsila tote mau mai na pa to wa fea le au nanga na matangofie potu tangofie potu o matua o le standard le tatou fa funi ile ko kai le standard lo ia le Moatoga melo ia afe ia mau sa malo longa na ia awale fenga malo longa ne vai tau o Kerisimasi le fangalo ino fo ile tatou Tasi Market io i mangeli fionga tole fo e misi fo i isi longa lue tatou falolona le shopping center mangeli Tasi Market mo so se me ai misa mo Carlo sawa mai talu ia sausa o misa mo o misa mo pe ngal o kantina uma ka idu vai aso kamane pe kasir vai aso le mai ia si vai aso ia na Tasi Market mo mai se me mo foi na i tatou me tau lima foi ia mai sa mo la tau e fifia e fa tau me tau lima ia mo te wino fale e misio fa o nisio fufuanga foi fa le anga lo mo foi na de tatou Tasi Market ia me se tatou si pisingisi te wangalo ya uli aski tatou male even even ni la le i mangili o ia tau sifia le ia le ile mangili la kai le airport na le punga mai la lolva lele sa o lo ya even le pe tanga i mai la tunu le ku ka lo even even ni le onga le kamai deva tau si mai sa mo lang pingi ki ma un ni tayau o le makelang pingi onga o le onga pasi le pink tau pa re u ka o koe amai ale e veni lang pingi ki le mo ma ur ni tai o se mu me maka Christmas ale la ma ka ngo pink Christmas le me e le mafuanga ai se fa ala wi lo atu la sistem e mafuanga lang pingi ki Christmas tatu la sunga ya le la tu fa ngolongo se pese fo i mai sunga ya askin le tai au to vai fo ni vaenga na ma pese atu tanga rau pese mai fo i le lo fale ma fa le tono tu male o Paulo se leo ni tai au ai usi mai mo ma sisila
whanaua Iesu Nā ngā sala le lalo langi uma Ua whaola i nai Iesu Le wha moe moe Lea ole oli oli Wa mauailo Tatou tai a fo I fo atu ia Whaalogo I angelu Le po Paia na whanau Wai o Iesu Le po Paia Le po Paia I fo atu ia Whalo ngoi angelu Le po Paia na whanau Wai o Iesu Le po Paia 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 Thank you. Maro, so si fonga matango fi e uso foi ia aska mose pe no tau sirfia ai harvester au foi pese harvester tele pese olo ye lunga tato YouTube to te fa fonga ye mana yo si fonga tam e pe e de me ngai e ya le ka ne me nga ko fa no inga nge si fonga ri as e ronga o po o aga wanga ka fionga le naftasi ma vai malai la tisi da fia le ka mai mea ngai ke dang vai mena udinga ye ya ni mea ngai ane ke do idoa po a mea ye Se me le ipo se me le o ke do ye wa e ya fa mai e ya me ka singa o mau wa ru de o mea ngai ke ngofo mo ma fo pe e ska wa nga su ka wa nga su e po fe o me ka se ka kailo Godfather le sunga ya Godfather i loa o marchele o mau mea ne ya ia e whaataro whatu nei tai au le awhionga le ataua ia po Godfather pe ona ma sani ona lau iloa i tato por karame tau teia talo whatu lau whionga po whia lavo e mai moa mai ai po e pisi nei aso e me se fo i la whionga naftasi la whionga fui maono le tato presidio tato company nei ia mai lato uma lavo mwhai ona mai moa mai nei tai au te whaataro whatu ma loso fu manuia ma loso fu maua nei tai au ma tango fie faisina pisi o tu nei tau tanga e me tau le loa tu ao faisina pisi o i man kau nei so ari mo faisina pisi o mo nei so wa to to telo tanga tai mo te unga Kerisimasi o vai tau nei te len fai me alo tau le fai nga me alo fa so le nei vai tau e o sa uni sa me alo ya sa uni do ko kafe o sa uni sa me alo fa la po a nei ya ya na nei e tele na fai sa uninga e kalesia tele kalesia a wale fa sa unia tu le tu la sul malua
pe yo le I vai luanga pe on masani ai tatou langa o ta no ne aso le ta ua ke Kerisimasi ma langona fa Kerisimasi ne aso ali aso ya nyau toi mafau nga foi tu te mo le titi ile langona ke Kerisimasi a tatou i Samoa tu ia ni New Zealand ai pe yo Samoa sa tatou langona tu nga langona foi ni la so langona ia vai tau nei ke Kerisimasi ia fa ftai lau fionga le fonga pokalame ni fiafi ni tayo songa ya fonga mua so kai sa fu ingi ku ngu ele kai mo le nga Kerisimasi Samoa I ngi ka ko fu ngi vai ka Samoa la ka Kerisimasi kele yo me fai ya fangi le voli ma le kele fifi nga nga le yo ngi ia ngal mo lo fale ia fa nga no pe tu langa nai pasina e te rara te mia o Kerisimasi pe o langona ia fia o Samoa ko fia mo ko ngara ngona aso yo le titi o vai kaungi ke vai ke mi ia so le kiri aso aso ya le fa fonga tu ke mi le ko ele fai ni fi out tai au ile si ko ai pe vai ke mi o kala kiki ku pulanga vo ile e pe e va ai alo ka ku mai fa fo nga mi jari tu pa vo ile ele fai fi au ma na vai ai ata ai pe unga na o vai tau ni e pe ele fai ni fi au te de waso nga pa wa le ma fa nga ra ai o le fia o vo ile le ta fa nga I ta lo ma o le misi loku nge wo va ai ku de ri masani na o faro na inga ra o te ia tu au ta fa ia o vinga ra Kerisimasi te longa mai ma to te fa pena ai o ngona Kerisimasi si dia ia ta sa mo vo ile e ngona na fia o na fifo na ngona fia vo ia o ai tu fo isi mato afio anga pos mato no I fala tai ma fa fia nga sio ma na ia te le ma na ia te le poka la mena na fai mai lunga bitu no ure lunga sama se uma play ya tunisio na ia lights fo ie o le makopoka la mele ma ia ono e matopito no ilunga sama I ta we to no mta tu fala tai sama ila wan le sa fa ia poka la me matango fia na wa na fitero no mta mata Facebook na fi mana ngona fia lotu trai ngana ngona na tau na ngona I peo ngasa e kupunga mai mai ia o langa to lava vai ane le fasidia se uso langa to lava io tonu se matonu I fala tai tu ile tu wa era vai io tonu I fala tai te le na msia nu te le msia nu te do taimi ma fa tu ai sa ola ai fa ta ro fat ni taimi a fa io mai mo mai se ta ma va nganga le ta anga se no yo man malo pension man malo te le ro langa fa le nganga ina a mata mai tamane ya mesir de tina ya olita ma Pia mai ave foi ni taimi e mo mole to o lo fa anga se nei o matu o lo mai mo mai Samoa ia se o tamaya lo tawa mose ia me se o tina ya lo ivo mose ia o misia lava o to di nei fo I Kerisimasi ia wa se foi la ngona o le to fa tasi a inga I Samoa be o mea le mo fifio a inga ia le bisa sa ore le ia fa lo fa to ila ina o matu o nei tu la le aso lo fa mo to no fa mo to uma ia me se tato I kalesia no noa e o chi sale mo malo io pe o ko inga vai tau ne ma na ia ma futa fa tasi mai ma futa ma tu o uso tu fa finin fa na te min ne Kerisimasi langona fia na Kerisimasi e le pese na tu sia ina to inga tau ni fe do inga ia ile Kerisimasi ai anga le I tu fa tasi e pe ki wa bakunga ngi skem kamanga le kanga lu vas fo ia era te mi watu kamanga o le fe do inga fia inga ile Kerisimasi inga po o duamba la watu sa ska pisi ko vai nga pisi fa nga ia ato ba tu taso pisi fa nga ai si fa tadi pe po felo ia de tato la fionga le ngaftas ia me se le tato to fa vai malai po felo la fi to titia ma wa tu le ai fai ma sia ke pa ko ke ma ia le to titia ma wa ai la watu na tato pisi ia no tato to so ta ia tu le o fo ina so vale fa we fa ai fia fai ua mea marorosi o se fale ua mea umatua sa ora na fausiaina e fai ngō whio na fuaina ele bala ele foi
e malo. O le ua mea, ngā le au mai sa o awha pipi. Au ana i loa te whaatari, a whio mai ro le SMI Hardware, your building partner from start to finish. Soi fo manuia malangi ma. O loo ingoa o matai a leota sinau mea tau whao. O a ua lo ia Samoa i nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata o a whaina mai ta avale, whale whenga luenga na superannuation claims. O le manulau ti o le mātou au nanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fesosoani i tangata uma o le Pasifika. Aisea a wae tā ua le mātou ofisa tangata o le Pasifika. A whai o ese tangata e mana o mia se fisosoani, wala au mai tato ofisa nei Prispeni Australia le o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima wha. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga i Okilani New Zealand nei, o oe malo aiga. Affordable funerals, o le tani mo te miti ngā o le maliu maleoti. Miri mai noa, o lua tasi, walu o noiva, walu tasi o, mātou te o atu i lau maota e tala noa. Au ase tau whaamama a venga, mo to e saunga, o le pele i a te oe. Whaafiso tai noa matangi a mosa, i le mō pai o lua tasi, walu o noiva, walu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua, o pusa maliu teo wina, i mamanu Pasifika. Whapea so se ata o designs. E ata ngi ai lo la tau soifua mātang o fie, mo le la le lei, au le lei. Afisota i loa, matangi a mosa i le olu a tasi, walu o noiva, walu tasi o. Affordable Funeral Services tautua mo oe, maainga uma i New Zealand nei. Hey, have you signed up with Blunet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.blunet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join Blunet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautuana, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your Blunet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join Blunet today.
Ioi. Ya, la fionga ya. Ya hoi. Uca. Coba cak ya uca, coba cak pese. Si lia uca mai Australia. Ya, ora fionga fo ya fui mauno. Ya bo anai fo. Pe mai te tala ni pese nei matango fie nei uca. Au ar vis. Pe fai mai o le pisi de me vai tau ne Kerisimasi. Ai au ar vis. Au ar vis. Ele au ngar vis. Ora vai tau nei nga. Vai tau nei te vis do, te lo me tupu. Au ar vis. Awan mole au ar vis. Vai ma dia re aso. E te mi wa o nga ka nge mo wa fu me nga pi fa vis fo isi inga be Ari tu langa ia. Mau war fia. Mau ole ma futanga fia ma inga. Ai. Sanga re muru ngala wala. Hiri ma fofauina. Ia ai tau na ta walo sanga le mu. Yo. Ta war sanga le mu. Idung o la te vavel nei vai tap wa. Vai singa pisi re wala. Nafi man nei ta ya te ma mai foi. Vai sing poloka re wala. Ia ai no le vai tau lava nei te paune le aso e mo lava no e fa tau ia. Ei fa tau Kerisimasi. Ya lo fa Kerisimasi nei fa nau ya misi so se lava ai. Awara vis mai utia ya uta pole tabaca ia silia. Awara vis fai ma dia aso ia fa talo fatu e fo ila ni so o mai mo mai lunga tatou live le tauta ia e fa talo fatu ia pe afai o ko ki umal ma pokalami ina ma u e va ver ma pokalami ia na ia fa talo fatu pe afai o to e ma u me tatou pokalami le nei tu la le aso te fa talo fatu e fo i se tu na yo matu ai ino no fo ide o no sale mo ia o fianga ya mo se mi se fa tua ia mo pele Kerisimasi fia man wia ya sa ni toi tai au na me se o nei aso fia ta fa toi ni si fo yo ainga me si se ma tonu u fo I fa la tai ya inga malava ma la tona la tu si fia ne tanga o wala vai o tau de Kerisimasi fia man wia ai nei te mi pe mana tua le tasi o tatou sponsor le we le anava anava mona hotel o vai tele la lo ile tatou hotel le mo ila tau fu ia o ai ko ke le ka fu dele o te mi nei pi o tu fa de fia o fa de ia inga ai pi o fi mana o tu private men for no fo tu langa la me tau hotels ia na le anava mona hotel vai tele na numero na idunga lua tasi fa lua tasi e te maua I vaiteli ni tatu au nanga le pol mo le hotel le anava mona fa pia na fofu as fenga malanga I Samoa nei fa inga tau sanga e mesira mtanga tau sang fo nei te ia na to e so sina pesi me la songa ya aska aware tatu por kalame nevia fiere o toe mau ona fa mai ina le tatu por kalame nevia ai tatu toe ma futa fo ile aso aska le la tatu toi fero ai mai vaso fo mana ia ro no inga tai ar Kerisimasi as far ide la mama lo le monia ide fe en kafa ka so le sa o so le lo sunga so por mele io le fia mo se tai mi tau te o fo ide le si fisfata le si tai le si tai mi so tai aula ve vesi mo va ngar Kerisimasi ai vesi ka u fa fan moi mau malo longa le tai au ma u tai Kerisimasi ya mare asfarili ia ona tatu fero ila le son fo la yin si swing por kalami ona le ya sumo moni ole wa ma tam fa fa por kalami na ia tatu eva ipea ma continue ipea tatu maftanga ilunga nei lunga le penga tsa ilangi lunga na wa nanga Blue TV ya mesela ole fa ftai le tatu sponsors ya fa pia no inga ya te bangalo ole le sitasio mato sponsors e fie molia nga fa ftai le sunga ya tau fao ya stadia lawyers WT compensation lawyers ya stadia I Sydney stadia o Brisbane stadia te tele mo long mo tato le stadia ni fa velave tupi ngalwenga po la lavan me tupi lo vai po fiana e lo vai so ta ita tolo ya se le sunga ya tau fao no ya stadia so son tele mo oi tu sa lava pe sa la vei la venga vao pe sa la vei la ti te nga wila ya tafal fadi mau wa so son ya tau fao awai e pa u ore si e mon me nari aska na pa u le wila ai watu fe mai
na upa tono whakawhangapeng. Ia na arua ia li whapena tina nei roe reo sa. Arua ia. Alof so soani ia le. Alof so soani. Ia man tua. E mau ar so soani sunga ia tau whao. Ia stadia. Ia la tuatu lau sunga aska. Ia la tatou o sina tatou musika wave ni. Ia. I to vai tatou pokalame ni. Tu lau laso. Ia seki. Tatou Pepe se male fia Le Kerisimasi ua e aulia Wa whanau mai le lawe ai O Yesu le li o le file mu Tatou se male fia Le Kerisimasi ua e aulia Wa whana mai le lawe ai O Yesu le li o le file mu Wa whana o mai o hia Se fale faʻatau va'am I se ala maulalo Mo o e mau Pele tuia e ano fatu Tatou Sauni ni mea lo fa'ae mai se loto ya mama Ina Tatou maua le taua Rene ia sona au mai ele atua Wa whanau mai o hia E whale whaatau va'am Se ala maulalo Mo o e mau Ele tuia e ano fatu Tatou Pepe se male fia Le Kerisimasi ua e aulia Wa whanau mai le lawe ai O Yesu le li o le file mu Manuia le Kerisimasi Manuia le Kerisimasi Manuia le Kerisimasi Male tau sangafo Manuia le Kerisimasi Manuia le Kerisimasi Manuia le Kerisimasi Male tau sangafo Male tau sangafo Male tau sangafo Thank you. Mahalo lava. Mahalo iana. Ia manuia tele le Kerisimasi matau sangfo. Ai li fama ina tatu pokalame neviafs. Sa fier tatu pokalame ya sa fier tatu ofisa e tatu fans mai le le state sili na chile ne mtau America. Fier ni time neva yasu. Mai tatu fans ya. Wa im ka kian me no ka ko fans na sia mamao mai lava fans fa tai tele at fo ile sunga fa venga pasta mo mal fa tua le sa sia fionga fa ya lo matia le sunga ya lo matia fo mai Victor View ya manisi fo yo tinana fa peona sumaima tara me ao asia tatu ofisa fa tai tele lava le sismai ai se fa manyanga ne Kerisimasi mai la tu ai molia toi fo ya la tu alo fa anga ya tu malava fa peona fie mai mo mai tau tai ya emissionisi por kalame tatu Blue Wave TV molia tulato fa manyanga ile nei itulau leso. Yeah.
Whaktai mo le avanoa, fia mamole atual, whaktai le Blue Wave TV, ia ma le tō whāfo ia asiata, ma la tō lo ngā lulua ngā duenga ngei ngusila, ma wale avanoa mātou te whapea toa ia manuia lawa Kerisimasi, meisi le tausanga fōu, ia o tō ngei ngusila, mātou i o Amalika, whapea Merry Christmas and a Happy New Year, whamanui atu le tuo, ma ia tō e whawaaifoi o wāse lumana i mo tātou le tausanga fōu, i swa for Yesu. Merry Christmas to our Blue Wave and Tautuana team. Whawhetai lava mo le tautau tua nei tausanga atoa. E whamanuia tua tausanga fō, mai meisere Kerisimasi la tātou whaasauni atuai. Ia, ma tātou tau whetaui le 2026. God bless and thank you. We appreciate everything that you guys have done this year. And let's move forward. Tune in next year. I may be on the show. Merry Christmas and a Happy New Year. Ko yo wala wala tatou leo le lei ia po le tua le tatou marua papa iso se mea pe ona ia le SMI mai le mafai pese le worship center o yo o ia o le tatou pulvanga iso se taimi ia maso se vaenga nei o langa o ia lava o e tatou filemi o sauni ma ua tu ole ofisa nei mo le tunanga fatai ia te o tau fa pe ona mai mo mai nei tai au te tele mai mo mai sauni fo le tau sanga o i le vai asfo to e tato to ma futa i le asfo i ma so lua pa sauni le ni a tono vas fo la tato ma futa to i fo i ma le fionga i le vai malai e so ia siata ia ko fara fo se si ola uone la vai on tato ia o ma kestna mo le vai asolen ma ko kalami le to fara vai malai ia ma le fionga ia lia tau o la ua ia o la mai la son fu por kalami vai ko sela ua fa matalanga ia son fu ia me se o le fa fia mai mo ta to no ini se fu fuanga ta to kalami ai mo nei tai fa tai tele mai mo mai manu e tele le Kerisimasi man fa sa atu i le weekend nei vai aso ia ma wa nei so ia Oscar ia Kerisimasi ta son fu ia ai le fa mai na ta po kalami to mo le to lo fa anga i nei ma tu sa le se matou i kale se pele e o chi no sale mo fa manu e Kerisimasi to uma lo fato ia te otou ia me se nei matua mam te lo fato mo olua ia man via fo fanga to ni aso tato to fila fo vasfo man via le to no Yesu amene man via Kerisimasi to fasi